Öfkeleniyorum şu an. Öfkeleniyorum şu an. Öfkeleniyorum şu an. Öfkeleniyorum şu an. Nereden bulacağım? Biraz arayacağım aslan parçası. Git bir oda bul, beğen. Doluysa da boşalttır, yerleş oraya. Tamam. Adın neydi senin? Mahallenin Dogarman derler. Neden? Uzun hikaye, karışık. İsterseniz anlatayım. Anlat. Ama dinlemem. Kendi adın yok mu oğlum senin? Selim. Bak ne güzel bir adın varmış. Aramıza hoş geldin Selim. Hoş bulduk Tekin Bey. Hadi koş odana yerleş. Anne. Efendim? Çocuklar gelecek mi buraya? Evet. Perşembe günü yarısı. Gel. Usta ne oluyor ya? Ben sana bunların Ben haftasını zaten yaptırmadım mı? zevkli soru soruyorum. Nasıl yani? Sen bana dön. Sus. Hatırlarsan Ben izin bilmiyorum. söylediklerimi. Tamam ama usta sus tekrarlama. Hadi işin başına. Ben ölçüleri alacağım. Ben şey aldım. Görüşürüz. 15 farklı ses efektiyle. Bay bay.